One, two, three. Ua kom khwv khwv. How old are you? Koj muaj nyoog li cas no txiv? Thaum uas Vaj Pov rog teb chaws Nplog pa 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 no ces thaum ntawd ces kuv ua no xwb. Yog, ais ces ais nco rau puag thaum uas nais phoo Vaj Pov ua rog es. Vaj Pov ua rog, tooj ncaj, tooj ncaj, tooj ncaj no ces npev npis npev npis no xwb. Tus muam uas nej pom luag luag ntawm no, nws lub npe hu ua Mes Xas xeem Xyooj, nws yog tus Ntsuav Meem no tus poj niam. Nws kuj yog ib tug muam uas muaj peev xwm heev, tsis hais txiav txuas movie los yog ua lwm yam. Tab sis mas kuj tu siab ntau uas thaum peb ua zaj movie no tag nws tso peb sawv daws tseg lawm, kuj pab nrog lawv tsev neeg khuv xim thiab, peb sawv daws los yeej khuv xim ib yam nkaus thiab. Xav puas muaj taub? Taub los? Tos plas na, nyob nuv xwb mas. Kuv nam yog qhov dleb hlo lus li os. Khwb, taub. No. Ab si, puas xav daim ntaub mus tom viv na? Ntaub mas ntaub taub, taub kuv tsis nqa taub. Twb tsis tau yuav ntaub li npis. Tos kuv mas ntshav lwm yam, yog tas yuav mus viv na. Khwb, no tissue. Hab, Khwb, siv ua ntej tus no. Sab no ntse ntse ua zoo saib tsam hlais pob tw na. Siv sab no. Oh my God. Tso tso thiab. Koj tus twg tso tso thiab. Koj tus twg tso tso thiab. Koj tus twg tso tso thiab. Txhob hais kuv. Koj tus twg tso tso thiab txhob hais kuv. Koj tus twg tso tso thiab txhob hais kuv. Niam laus lawv twb laus laus thiab rog rog tsis muaj neeg nyiam li os, muab. Koj tus twg tso tso thiab txhob hais kuv. Zog, tua puas muaj zog? Tua puas muaj zog? Ib ke thaij ib ke qhia, Vam Khwb los kuj yog kawm tau lus Hmoob sai kawg nkaus thiab. Twb yog muaj lawv los nrog peb ua thiab es peb cov movie thiaj li lom zem. Kev ua movie no thaum nyob ze hluas nkauj mos lawm kuj ua rau Yoos Nplaig sib khi tag hais tsis tau ib lo lus li thiab. Kuv koj pom. Kuv pom koj nyob li no kom txhij lub heev. Kuv xav pab koj. Koj puas paub hais tias kuv nyob puag pem roob nyob ze ze Xas Kais mas kuv no have tub yees TV, kuv mas nib lub npau taub xais me me no me rau ub me rau no tiag, kuv lub maiv ho pom ib nyuag kaj zog tiag. TV, tub yees thiab kuv mas nib nib lub npau taub xais neb neb. Thiab ais mas nib nib ib lub nyuag npau taub xais khwv leb pem leb leb nrad, ais lub maiv ho thiaj tsis kho siab. Kuv kho kuv lub maiv ho, kuv mas Lub thaij khoo phom thi ni. Kuv pom koj. Phaj, kuv pom koj nyob li no kom txhij lub heev. Phaj, kuv pom koj nyob li no kom txhij lub heev. Kab niam Kab, mus tham dab tsi cas lawm ntsiag to na, los peb noj tas lawm os. Twb tsis txhob noog tshaib plab lawm. Txiv hluas, peb tham los xwb. Koj hais luag dab tsi mas? Txiv laus Vam Khwb, yus tej zaum yus tsis paub Ais, tab sis Ais paub yus, yus tus poj niam thiab Ais yog ob viv ncaus na. Nyob thaum me me liab liab qab. Lub dab tsi no? Thaum liab liab qab, lub xi miuj no ces xab mob xab mob na. Mas nyob thaum me me liab liab qab mas hais tsis tau qhov ntawd. Yus tus poj niam thiab Ais yog sister thiab brother xwb na. Mas peb nyob ua ke thaum me me nyob Thaib teb na, me me liab liab qab, es ob lub xi miuj ntawd na, tseem xab mob xab mob na. Cov lub. Qhov ncauj. Nyuam kuv xav, nyuam kuv xav yuav tau kev cai. Mus tham. Xav ces kuv raug kuv plab zais niam. Xav ces kuv tib si li xav tus hluas nkauj xav nrog kuv. Ib ob peb. Tas li os nyab, xav me. Peb saib no, ib ob peb saib no, saib saib lub ko, ib ob peb saib saum no. Niam tuag. Ib ob peb. Ib ob peb. Saib no, ib ob peb. Niam, niam los koj no. Ib ob peb. Tsis ua tsis yog, tsis mus.